edisi lengkap PPA 1, 2, dan 3 yang disusun oleh Bapak Dr. Haji Richard SE, MKN, dan Bapak Suyanto. Buku ini diterbitkan oleh penerbit Cendekia Press, Bandung. Buku ini menerangkan tentang teknik pembuatan akta merupakan metode atau cara penyusunan akta sesuai dengan buku UJN. Namun dalam rangka menjalankan metode tersebut dan kehendak para pihak ke dalam akta notaris. Hal ini selaras dengan hakikat jabatan notaris yang penulis rumuskan sebagai kuasa ketiga, yaitu causa formalis atau sebab bentuk. Dr. Haji Richard SE, MKN. Ini yaitu sebagai berikut. Judul bab, penulis, kata pengantar, kata sambutan, daftar isi. Bab 1, pengantar. Bab 2, tentang akta. A. Pengertian akta. B. Pembahasan akta. C. 3 pilar unsur pokok akta notaris. D. Jenis-jenis akta. E. Fungsi akta dalam pembuatan hukum. Bab 3, konsep teoritis tentang teknik pembuatan akta. A. Pengertian teknik pembuatan akta. B. Ruang lingkup kajian teknik pembuatan akta. C. Sumber-sumber hukum teknik pembuatan akta. D. Asas-asas hukum teknik pembuatan akta. Bab 4, akta otentik. A. Pengertian akta otentik. B. Landasan filosofis, yuridis, dan sosiologis. C. Jenis-jenis akta otentik. D. Manfaat akta otentik. E. Syarat-syarat akta otentik. F. Ciri-ciri akta otentik. G. Kekuatan pembuktian akta otentik. Bab 5, bentuk akta. A. Pengertian bentuk akta. B. Penggolongan bentuk akta. C. Awal akta atau kepala akta. D. Badan akta. E. Akhir atau penutup akta. Bab 6, akta relas. A. Pengertian akta relas. B. Landasan hukum akta relas. C. Jenis-jenis akta relas. D. Struktur akta relas. E. Awal akta atau kepala akta relas. F. Badan akta relas. G. Akhir atau penutup akta relas. Bab 7, minuta akta. A. Pengertian minuta akta. B. Landasan hukum minuta akta. C. Struktur minuta akta. D. Kekuatan mengikat minuta akta. E. Hilang atau rusaknya minuta akta. Bab 8, akta penanaman modal asing atau PMA. A. Pendirian PT PMA di Indonesia. B. Hal-hal yang harus diperhatikan dalam pendirian PT PMA. C. Prosedur pendirian PT PMA. D. Akta pendirian PT PMA. Bab 9, kebatalan dan pembatalan akta notaris. A. Akta notaris dapat dibatalkan. B. Akta notaris batal demi hukum. C. Akta notaris yang mempunyai kekuatan pembuktian sebagai akta di bawah tangan. D. Akta notaris dibatalkan oleh para pihak sendiri. Bab 10, hukum perdata internasional dan cyber notari. A. Penerapan hukum yang diberlakukan dengan adanya unsur asing. B. Pengelompokan asas atau prinsip HPI. C. Jasa hukum di Inggris. D. Jasa hukum di Amerika. E. Pengaruh kemajuan di bidang teknologi informasi terhadap cyber notari. Bab 11, contoh-contoh akta. A. Akta notaris. 1. Akta pendirian PT PMA. 2. Akta pendirian PT. 3. Akta perubahan PT. 4. Akta CV. 5. Akta yayasan. 6. Akta perjanjian pengikatan jual beli. 7. Akta kuasa jual. 8. Akta pelepasan hak. 9. Akta jaminan fidusia. 10. Akta wasiat. B. Akta PPAT. 1. Akta jual beli. 2. Akta hibah. 3. Akta pembagian hak bersama. 4. Akta pemberian hak tanggungan. 5. Akta
tukar menukar. 6. Akta pemasukan ke dalam perusahaan atau ingram. Yang terakhir, daftar pustaka dan kehendak para pihak ke dalam akta notaris. Hal ini selaras dengan hakikat jabatan notaris yang penulis rumuskan sebagai kuasa ketiga, yaitu causa formalis atau sebab bentuk. Dr. Haji Richard SESH-MKN edisi lengkap BPA 1, 2, dan 3 yang disusun oleh Bapak Dr. Haji Richard SESH-MKN dan Bapak Suyanto. Buku ini diterbitkan oleh penerbit Cendekia Press, Bandung. Buku ini menerangkan tentang teknik pembuatan akta merupakan metode atau cara penyusunan akta sesuai dengan UUJN. Namun dalam rangka menjalankan metode tersebut ini yaitu sebagai berikut. Judul bab, penulis, kata pengantar, kata sambutan, daftar isi. Bab 1, pengantar. Bab 2, tentang akta. A. Pengertian akta. B. Pembahasan akta. C. 3 pilar unsur pokok akta notaris. D. Jenis-jenis akta. E. Fungsi akta dalam pembuatan hukum. Bab 3. Konsep teoritis tentang teknik pembuatan akta. A. Pengertian teknik pembuatan akta. B. Ruang lingkup kajian teknik pembuatan akta. C. Sumber-sumber hukum teknik pembuatan akta. D. Asas-asas hukum teknik pembuatan akta. Bab 4. Akta otentik. A. Pengertian akta otentik. B. Landasan filosofis, yuridis, dan sosiologis. C. Jenis-jenis akta otentik. D. Manfaat akta otentik. E. Syarat-syarat akta otentik. F. Ciri-ciri akta otentik. G. Kekuatan pembuktian akta otentik. Bab 5. Bentuk akta. A. Pengertian bentuk akta. B. Penggolongan bentuk akta. C. Awal akta atau kepala akta. D. Badan akta. E. Akhir atau penutup akta. Bab 6. Akta relas. A. Pengertian akta relas. B. Landasan hukum akta relas. C. Jenis-jenis akta relas. D. Struktur akta relas. E. Awal akta atau kepala akta relas. F. Badan akta relas. G. Akhir atau penutup akta relas. Bab 7. Minuta akta. A. Pengertian minuta akta. B. Landasan hukum minuta akta. C. Struktur minuta akta. D. Kekuatan mengikat minuta akta. E. Hilang atau rusaknya minuta akta. Bab 8. Akta penanaman modal asing atau PMA. A. Pendirian PT PMA di Indonesia. B. Hal-hal yang harus diperhatikan dalam pendirian PT PMA. C. Prosedur pendirian PT PMA. D. Akta pendirian PT PMA. Bab 9. Kebatalan dan pembatalan akta notaris. A. Akta notaris dapat dibatalkan. B. Akta notaris batal demi hukum. C. Akta notaris yang mempunyai kekuatan pembuktian sebagai akta di bawah tangan. D. Akta notaris dibatalkan oleh para pihak sendiri. Bab 10. Hukum perdata internasional dan cyber notari. A. Penerapan hukum yang diberlakukan dengan adanya unsur asing. B. Mengelompokkan asas atau prinsip HPI. C. Jasa hukum di Inggris. D. Jasa hukum di Amerika. E. Pengaruh kemajuan di bidang teknologi informasi terhadap cyber notari. Bab 11. Contoh-contoh akta. A. Akta notaris. 1. Akta pendirian PT PMA. 2. Akta pendirian PT. 3. Akta perubahan PT. 4. Akta CV. 5. Akta yayasan. 6. Akta perjanjian pengikatan jual beli. 7. Akta kuasa jual. 8. Akta pelepasan hak. 9. Akta jaminan fidusia. 10. Akta wasiat. B. Akta PPAT. 1. Akta jual beli.
2. Akta hibah. 3. Akta pembagian hak bersama. 4. Akta pemberian hak tanggungan. 5. Akta tukar menukar. 6. Akta pemasukan ke dalam perusahaan atau indra. Yang terakhir, daftar pustaka.